Is féidir gurbínta chun rud é a bheith Líne. Tugad se spás dúin chun a bheith fólam agus a tala chéile le cáirde agus tailaí. Ach, is ódúin gur féidir leis an dain Líne a bheith lán le rudaí cosúil le bolaíocht, ráis rána agus futhaí tocsanacha. San náman chu thart, is cosúil nach aon rialacha an chun déile leis stop sin Líne. nó gur bhreis mar sin. Tá méid sin aithríonis. Tá rialacha nua anis chun codú le de chearta Líne a chosaint, agus a chudaí níos mú smacht a thuirtchuid faoin méid a éigin tú Líne. Sé ró Choimisiún na Meán ná i chin tú go leanan ordáin na rialacha sin. Cint ar Chearta tá agam Líne. Tá cheart chun chosaint áil díobhálach. Tá sé de chearta ad chosaint áil díobhálach Líne. Ábhar dochach Líne, déiteach éigin, míúsáid nó ciúpa a bheith gceist. Ní mór dordáin ábhar dochach agus mídhleathach a chríanna ina gcuid téirmí agus canéalacha. Ní mór de gach ordáin níos mú smacht a thuirtchuid freisin an ábhar a chaspáint ar chuid chun thu a chosaint ar ábhar a bheith de hir á thuirtchuid, ábhar a déiteach goúntart. De cheart chun tuairisciú dhéanana. Má éigin tú ábhar Líne a déiteach a bheith annacroch, tá sé de cheartad é thuairisciú. Ba cheart rámanna tuairiscithe a bheith so amsithe agus so úsáite. De cheart chun héanana chur aniuil. Cé gur gáúin ile machna bhíanana an méid a rianamid Líne, má bhaineann ordáin ábhar a fustáil nó dúsláid a tú an nús, tá sé de cheartad tuiscint áil an bhála sin agus an cinine sin a achorc. Má cheapan tú ná léirú meas de chearta, tuairisc don ordáin dús I gcónaí. Má hasín cuidú wet lei sin, nó chun níos mú eolais áil faoin méid a dhéanann Coimisiún na Meán, féach www.cnam.ie